shirisi cyangwa uyu munsi nenda ushaka uyu munsi yani ujya munsi papa wawe yana yaradudekoneye sana nenda umwana ndakakaje ukubona papa risaza disne nywesha kwanza nywesha uke ndakuraje oya ngwatwishe sheri dukundana geza umaye duke impapo nati ndagwa duke boss uvuma duke cyane kwanza makabenye kwanza ni gato oye we akanje wakariye kuri masheri nidukundana ngenda gukunda we rero ugeze urabona aha nturenze niko nwemesha nanyo dukesherera iya shagasambo ndagasha ko hano oya nubwo byiba cyane si byiza sheri cyo kibunde yo oya we wamaziye awuri koboye agomba nyobye pete ngo nayo kamata kira leta maziye zana urakoze kivuguto ego kimwe cha Rwanda kimwe kinata y'abanyarwanda zana shaka uyu mukatu uyu amurayikora naza niyo nyerere ni bere ngira no kombatani kera unako nongera moto tuma ducanga priya ibintu byo bikombe wera muraka Afroshete umukobwa. Shenge ni imfurusete. Kuko amata yo mu Rwanda. Rindira. Nakubaza ikibazo kimwe y'amata nayo mu Rwanda cyane. n'amanyarwanda Amanyarwanda. Ayo ntari. Reka. Yumvirize. Naranyoye amata mu Kamenge. Numvise amata ritiriwe ukuntu Yibiza umenga aya n'amanyarwanda Nanase ndavyumva rero. Beko bihu. ngira nawe nuso Oya rindira maza mugenzi arambye ingena uyumva gute. Uyumva gute. Mugabo. Karagomba kuza Niyo mbiritse. arahumera Ayo n'amanyarwanda. Imeza. Ayo nayibuke tubizo kuri. oya nyine bayacibuke ntuzi ko uvuye mu Rwanda imodoka ikibuke Tubizo kuri tugushore. Simiro. n'amanyarwanda Mumvise umenga ya mata agomba kumera nkayo. None. oya byumvise Oya Sindumva neza sukayo. Sukayo turabereye. Nusu. Gaza. Tubiga tutumvise. None ndakubaza. Ko dukeneye amata. Urumva atari agumye oyozi furushete twakoresha furushete. Reka no. Refresh. wumvise wabonye abanyarwanda Oya. ubona ko kumafashe ngana Niyo. Katwe. Ibishanga mu kanwa. nako bino yabyumvise neza Oya. yabyumvise ndabwiye nawe Oya. Ayo turumva. Umva niyo. Mukoka. Karakunani. yabaryoye Oya. No. Basi yo numambura nkabona go. ngenda bagirindi nuso Oya. Tuzaniye furushete hamutu twime rero. Tugomba twapimisha oya. Zaniye furushete hanyuma dukoreshe furushete turabe nawe. Zani furushete. Aya matara ducanga. cyangwa ndabaye chapati mu Oya aya matara ducanga yasi. Twayoze furushete turabe. Reka twumve cyane twicanye. Ni jange yashize suka yandi turabe. Uzuza. ngirindi inusu Nonura. Shiraje. Sirakwiye. Kizayo Ndindira. Woko kumutuhenda ibintu by'uruzi ruzi. Mbeko imipaka bayugaye mu Rwanda cyahi. Kandi erega ya mata we ariko aradutanga. singomba kubiba inusu igera ngaho iruzirikiraho Ndavyumva none Guwa visi. Yari amere. nabonye ko ryari Matasiyo. Ngora komenye mu Rwanda. Yebwe navyo nomi. birakabona atadupimiye inusu. Sabwo duhindure ikibazi kizi. Aya matasiyo. oya oya mukobwa bakurihe amata bayanyoye bakurihe ahubwo bishutse Muhayumvirize. jana yanyoye n'umusheri wanje tuko turanya kwaryohewe mukobwa bakurihe bavenga bakurisha None uwo musani wawe katayamenyeye. Reka twe tumenye ya mata. abana bo mu gisagara ibintu turabe. turamubwira abajeje umutekano none mukobwa bakurihe yari voka muhonja cyane yarahonja amata Mbenga kwaza mwebwe nimwe mugurisha amata ngaha. Mugurisha turapenda ko bigenda uko mukobwa bakurihe Turi amata. aramata yigeze yutura ngaha mu urayanyoye kandi yayanyoye Ni
ngaho ni. Oya, none twanyoye yangana gute? yagira he Twanyoye yangana gute? Yagira. Aya mata muri here oke bakuri muvana mushaka kuvana muvana nabi kurikiranye ndahamagara bije ntimuko bakuri bakuri oya Natwafanya amata ya. Kucha mwaga umwe mumurihe nimushaka kuvanga mutarisha bose aranyiruka na mudanga batekana bakuri ntibamvana ngani ntibavana bavanga bakurisha Kubera. mwaya amata mwayanyoye kandi Sawa, reka tubyoro. sawa. Twanyoye yangana gute? okay babwiye bakuri Twanyoye yangana gute? Urabira mwijage canke urabira. Oya, rabira kukirahu. Vuga. naguma nsuka Nagumasuka none ndakatembere. Kenda hari. Yaramujoroze ni. Evyo ni. Sawa.